Zan Thavai Um, bung 9-na. Siamkimi leh Doctor Khawnglun. Nunglam en zing kawm a chia Siamkimi chun dam tak leh kipâk tak in Phalam khua chu a tung ta. A nu leh pa'n kipâkna ankuangte siam in lim tak in an nêkkhawmna a neipiu a. A nu leh pate chun khawsak khua school a kainau ah a khawsak danteu chu kim tak in a dong diam diam ua. A nu chun, Bawinu, Doctor Khawnglun la kiang ah ka hun sawl uh kha a hung nam? a tia. Siamkimi chun, I nu, a hung nai, ti'n a dawnhu a. A nu chun, A leh la kiang ah bang thu a hun gen em? A hung kik lam ah khan la pa kiang in a hung thase ten ziang a. A nu chun gen zom sau man lo in, Siamkimi chun, Bang le a hung gen sam em? Kei chu la nu leh la pa'n ei sawl uh ka hia, ei ngai in ei ngailo lechin le hung kichênpi tho tho ding ka hi, a tia. Ken le, A pha chu la, kei ngailo ah le kichênpi thei tho ding ahileh, ka hun ngai le a kul diak sam em? ka tia. Bangma dang ka gen diak puau, a tia. A nu chun, Bawinu, bangtin la ngai mawng mawng em? Kei leh la pa lunggel dan in chu Doctor Khawnglun hi kichênpi lechin, nang dingin la nopsakna ding pen leh a hun lungsi thei pen le hi dingin ka hun gingchau a, doctor thiam tak la ahi kik ngal a. Kei uh la nu leh pa, chuleh la u leh naute â ding ah le beltâk leh sontâk hi pen intin ti hi ka la lunggel dan uh chu ahi. Nang inle chuti lawm ah nu leh pate thu hi lei nial ziang ka hun gingcha puau ahi, ti in a gen a. Siamkimi chun, Nu, tuni tiang hin la thugen uh khat le ka la nial kha nai puai. Ahinla, Doctor Khawnglun tawh kichênna ding ahin vang thu ka gel tan thei puai. Chawmkhat ka lawi leh ka pai ka pawl nuam nalai ahi. Nu, zia lam thu chu gen sau da ta phot hitiu, a tia. A nu chun, Bawinu, tu kâl sung ah hin zubêl hung paw ding ka hiu, a tiu a. A hung phat phat tak uh leh la kichênna ding uh chu tep ngal mai dingin ka gel tau. Bawinu, kipâk tak in um mai ta'n, kichêng inla tiu in, Rangoon khawpi ah chun doctor thiam tak zi in va um inla tin, mi ho leh dot in hung pang inla tin, nop tak ah la umna ding chu bang la nop lona a hem, Bawinu? Lungkham kin, nang khankhua ding ka gelna ziak uh ahi zawi, a ti kik a. Siamkimi chu a lungthim a na deu deu mai ta. A nu chun Doctor Khawnglun â ding ah a ha gen po leh Thangnun a hepina chu a pung diak sek hileh kilawm in, a hepi'n a ngaina deu deu ziang ta. A nu mu lo kâl leh a mitthi thiak in a kap a kap sek ahi. A tawp ah chun Siamkimi chu a nu ma-âng ah chun a kisûm zo ta pua. Khatvei le la thu nial kha lo in ka la um a, ahinla zia thu hi la hun gen zel ding uh ahi chun, aw nu, gen nop ka nei hi, a tia. A nu chun, Bawinu, thase him him kin, ti in a thêm a. Siamkimi chun, He nu, kei ngaitua ziang dan in vang, ka hung pian in mi pakhat â dingin hung piang ka hi, ka thi inle mi khat â ding ma ah thi ding ka hi. Kei vang thiamna, chitna leh dangkasnate chun kipâkna ei pe thei dingin ka gingcha puai. Rangoon khawpi ah zingkâl nitâk ah thau me me ah sâpnu hi sâng in, Sialkal khua nêkkhawm hawl ah kilawfa um le ka nuam zaw ahi. Nu, ka pa kiang ah le ei la genpiak inla, mi pakhat kiang in ka hepina thu ka la tiam zo ta ahi. Midang kiang ah piak kik ding hepina chu ka la nei talo ahi. Ei ngaithiam mai un, nu, a tia. A nu chu nupil tak ahi ziakin, Bawinu, lungkham him him kin, ka thu la nial kha nai puai ti le ka he tho ui. La pa tawh le hung kiho kik ing ka tiu in, nang inle la lunggel pha kik inla, awl in holim khawm kik nai tiu, ti in a holimnau chu a chawlpi tai. Siamkimi chu a nu tawh a holim zaw ua chun, in mai kem ah chun a va kichu a, hinkhua mat ding dante a ngaitua a, thase tak ah kinuk dip dip in insung ah a lût a, pen leh lekhapuan a la, a hepi ma ma Thangnun lekhathot ding a zik tai. Damsung â ding ah ka kingakna, U Thangnun, Pathian venna jal ah dam tak ah in la tun thei ngei chu ka hun lam et hi. Kei le nangma vang in ka nu leh pa kiang chu dam tak in ka tung tai. Tuni hin la kiang in thugen nop tampi ka nei a, bang pen gen masak ah bang pen chu gen nunung ding ka hem ti le ka hethei talo ahi. Gen nop tampi nei pum in tawmcha hun gen zaw tiam ing ka. Kei chu aw U Nun, i kikhen ni a pat khan tuni tiang ah hin mitphet kâl cha le ka hun hemil thei nai pua. Hun tin in la kiang in ka um zing a, ginumna chu ka vop tup zing ahi. Chun ka dinmun haksat dante la hiat zing tâksa gual ah khan aw, dinmun haksa zaw sêm in ka chung in tha ei zâk khum a, bangtik lai a le a thu uh ka la nial khâk nailo ka nu leh pate thu chu nang ka hun hepi ma ma ziakin nial ka hi pan ta. Himaleh kei thu thu ah thil hi thei ziang ding bangma a um pua. Doctor Khuanglunte hung phat leh kichênna ding hun tep ding ti hi ka nu leh pate thuguk chu ahi tâk ziakin, damsung ah hinkhua khat a lengkhawm hi ti lei ti ahi chun, zia ka lekhathot hi la mu phat phat leh, la hepi keima Siamkimi kiang ah hin hung ziang lechin ti thu hi la kiang ah ka hun gen nop pen chu ahi. A ban in ka han thil a, nuai sim lei ah hin ka mu zo puai, ngailai sak mêl lo chu, ngailai lungtuak nang lo chu chi bang têl ding ka he puai siat lei ah hin, hun genna lai tiam ing ka U Nun. Chung ah leng vacha Pathian in bangmalo mai ah a siamte bawn, a ngaiteu tawh a kop a kop in a lengkhawm thei ua, nang leh kei amau sâng ah chungnung zaw kihete hin, lungsiatna pual hi bang a tia thuak zing ka hem ti hi ka ngaitua châng leh na ka sa thei ma ma ahi. Malai i khankhuate kha ka geldok sek a, bangtik leh zia gual tawh bang hun kipâk um kha i mangkhawm kik thei ta diam ti ka ngaitua ni leh, thil chim ni ka nei thei ngai sek puai. Ahinla ngai ah ka pin ko ko maleng le hung kinung hei talo ding la ahi ngal a maw. Hun chiasa chu la ko kik thei ahi ta pua. Khatveite chu la lungsiatna mêl tai tak chu mu kik ka kinêm hi. Ka hun tin in nangma kiang in ka um zing a, la lungsiatna ban a lei tuk zing chu ka hun don ahi. Awle, gen nop tampi ka neite hun gen gen leng le, ka lungsiatna thu hi hun gen seng pua'ng ka tin, chan hin chawl phot ta'ng ka. Dam in chibai leh mangpha hoi tak ka hun pia. Keima la hepina kinêm Siamkimi. Zia lekhathot hi a zik zaw in dâk bawm ah khum in doisakna lian tak tawh a châl khum ta. A zing ah chun Sialkal khaw lam ah chia dingte chu a puaksak tai. Siamkimi chu sûn ah chun a kingaitua a, Doctor Khuanglunte chu la hung ngei intin uh, bangtin ka la dawnhu ta dia aw ti ngaitua in a um a, zia gual ah hin a kingaitua tai. Mi pakhat â ding ah piang ka hi, zia gual ma chun ka lungsiatna hile mi pakhat â ding bep ahi. Zia chu mi kiang in ka la koi tai, ti in thupukna siam in a um ta ahi. Zia thu a ngaitua hun sung ah chunle Thangnun chu a ma-âng ah um gual in a mittha'n a mu sek ahi. Jan a hung hi ta, Siamkimi chu mang lamdang tak khat chu a hung mat ta. A mang ah chun tângzawl nuam tak ah kipat ah hin gâl in Sialkal khua chu a han thil a, a hepi Thangnun chule maitai siau siau in a vak mu. A kiang ah chun chia ziang a nuam a, himaleh guam thuk tak in a dâl ziakin a chia thei ta pua. Gâl ah a thil zing lai ah chun khawlailung ah pat ah chun in khat chu mei in a hung kuangdok a, a khawsung zosiau chu a kângtum kei ta ahi. Tichun Siamkimi chu lau talua in a kiko leh a kikodok kha, a mang chu lamdang sa talua in a thodok a, thil lamdang tak khat chu um ding ahi ti ngaitua zing kawm in a mang chu a gel zing a, zia gual tawhbang a mang lamdang hi ka la mat kha nai puai ti in lunggel zing in a um ta. Imu thei talo in a kilek a kilek vel a, duthu tamtak a sâm a, a nu tawh a pa sawlna thu chu a sâmdaw tak leh mitthi tilo a thembi thei bangma a um ngai sek talo ahi. Tichun a lungthim in, Aw, ka nu leh ka pate hin ei hethiam hileu chu, Doctor Khuanglun kiang in ei sawl him him lo ding ahiu a, mi hi kilungsiatna mit ah chun vang a kibang vek hi. Himaleh keima'n ka hepi Thangnun, ka lungsiat gual ah hin lungsiat a la nei thei hileu chu, kiphalam in ka kiang in ngaidam hung le dot hial ding ahiu a maw? Lungsiatna thalpi'n a kâpkhâk lote haw'n vang lungsiatna umzia hi a la hephalo ahiu a maw? ti a geldaw chawm khat ti in khua chu a hung vâk ta. Lekhathot muna leh Pathian thu oina. Siamkimi lekhathot pawte chun Sialkal khua chu a hung tung tau a. Thangnun chu zia ni chun sanga man in a la chia. Nitâk ah chun sanga tamtak tawh in lam ah hung zuan a, a lekhathot ding chu a mu. Jan ah chun lekhathot chu a phel a, a sim ta. A hepi Siamkimi chanchinte chu a hiat in a kipâknate chu lungngaina'n a khu zaw ta. A lekhathot chu a vêl a vêl in a sim a, a sim zel lai ah chun, Keima'n khawvel hi kipâkna ngen ah siam a hem ka ti leh, lungngaina tawh kipâkna kihel a siam a la hi zaw a la maw ti a ngaitua a. Chawmkhat zaw ah chun kichawldam ta dingin a lum suk a, himaleh a imu thei diak talo ahi. A lung a gêl a gêl a, a zaw in a tawp ah chun Siamkimi kiang ah chia dingin thupukna a siam tai. Zingkhua chu a hung vâk ta. Thangnun chun a nu chu a chanchin kim tak in a gen a. A zaw in a nu chun, Bawi, chutia khua la chia ding la hi chun, khatvei lai ah lei thugen van gam nop zia tia la gen kha ka lungsung in a châm zing a, zia gam ah chun keima ngei le ka um nuam ta ahi. Ziaziak ah chun la chia daw masang in i sung haw un zia gam ah chun chia thei chiat dingin thupukna siam leu hin ka nuam hi, ti in a sung haw ua chun Pathian thu chu a awi tau. A zing ah chun Thangnun chun a ngainat ma ma a insung mite leh a khua Sialkal chu nusia in a hepi Siamkimi chu mu dingin Phalam lam chu a zuan tai. Hun thâk la um, chavang chapchâl hun ah gam leh gua et mai a le a lunglen um ma ma zing ahi. Khawbul hung kithing ah van gi ding dingte chun mihing lungthim a suna ma ma a, sûn a sûmpite a kithial châng in khua leh vante a thiang sing seng sek a. Zia hun ah chun Thangnun chu a hun nunung pen mang dingin a hepi Siamkimi kiang lam chu zuan in a chia zel a. Siamkimi chu Thangnun gêl in a khawsa zing a, Doctor Khuanglunte hungna ding chu lah a nai ma ma ta ngal a. Thangnun tawh kimu theina ding ah lampi bangma um ah a hiat tâk lo ziakin a lung a gim ma ma a. Ama â ding ah a hi thei um sun ah a hiat chu a hepi Thangnun hungna ding lam chu et ah du thusam mai ahi tai. Vaiphei tawng sua.